Jauh daripado ibu bapok dio, duk main pasir, duk main gapo dio. Dio raso dio bersih, kotor. Tapi kalu duduk ngan ore tuo dio, dio caro, dio basuh. Mako kito duk jauh ngan Tuhe sebenar kotor benar kito. Kotor maknawi lah, sekalipun dio mandi 14 kali sehari pun, tapi dio kotor. Hok dekaknyo, hok tu bersih. Semakin dekak, semakin bersih, semakin dekak, semakin bersih. Mako kalu ore raso dio dekak, jange kecek kotor. Jange perangai kotor. Napok kecek hakikat tapi mulut kotor. Perangai kotor. Kecek gapo gitu? Takdok bukti langsung demo. Ke demo ngapa perkatae ore? Neh. Keno nipu sete. Oh, sete pulok keno. Maaf sete. Oh, sete. Sete kato, aku pun ceroh. Mung lah apo aku nyo. Ha, neh. Sete kato, ambo tak ado nok tipu lagi. Oh, neh. Ado kato tasawuf ni kato julus ma'allah bila ham. Duduk dengan Tuhe tanpo ado cito-cito apo-apo. Duduk ngan Tuhe. Dio gi kijo duduk ngan Tuhe, dio duk make duduk ngan Tuhe, dio buah duduk ngan Tuhe. Sebab tu suko duduk ngan ore tasawuf ni. Dio jago adab dio, sebab dio tak napok kito, dio napok Tuhe. Dio ingat kito, ingat dio duk laye kito, duk ambik hati kito. Apo dio duk tengok Tuhe. Aku kuat gini ke tak keno Tuhe maroh. Ni makhluk dio ni. Aku kuat gini. Ha, selekeh, selekeh, selekeh. Dio tak napok kito, dio duk napok Tuhe. Kito, oh, baguh kawe ni duk laye ambo kito, yo. Kito napok dio. Samo-samo napok akhlak samo. Tapi hok ni akhlak dengan Tuhe. Hok ni akhlak dengan makhluk. Oh, akhlak dengan makhluk comel doh. Akhlak dengan Tuhe. Sebab tu ore kalu tak leh duduk dengan Tuhe, tak soh buat baik, nipu belako. Pege sipin ni. Selagi mano hati tak leh duduk dengan Tuhe, tak soh pisoh, wak lok-lok baik, wak lok-lok juruh, keta, wak lok-lok semaye. Tak leh, tak leh. Duduk sajo dengan Tuhe. Semaye biaso yo. Hok tu nok. Aqimis salata li zikri. Semaye untuk duduk dengan aku, untuk ingat aku. Oh, payoh ilmu lagu ni. Keno belajar lah we-we. Matematik, Add Math mu ambik, Inggeris mu ambik, goni bilo-bilo mengaji hok ni. Tak ado perikso deh. Insya-Allah kitab ni tak ado masuk dale ujie kito perikso, insya-Allah. Takut hok ni takut ado perikso selo. Ado perikso dio, tapi Tuhe sendiri lah periksonyo. Hok cek wi markahnyo Tuhe lah. Ambo tok bui lah. Ado kato tasawuf, tasawuf huwa ismah an ru'yatil kaun. Ilmu tasawuf adalah ore tu terpelihara daripada melihat makhluk. Sudoh. Tok tengok makhluk, tengok Tuhe semace. Sepak batu pun Allah, batu Tuhe buat deh. Tuhe nok wi pahalo kat aku ko guano. Napok Tuhe semace. Kito ngajar ilmu hakikat, pitih samah hile gege kepa. Apo dio curi pitih ambo? Samah gege kepa doh. Oh, penat. Oh, baco hok ni panje ni. Wallahu a'lam. Kito baco sikit-sikit dulu deh. Sebelum dio masuk mukadimah, ambo baco, dio masuk mate hike tu, ambo baco cepat lah sikit-sikit. Kito baco anjur-anjur lah. Nok baco cepat-cepat ke, nok mikir, nok baco kitab lain pun duk ambo. Ustaz, sayo nok tanyo, ustaz pemege tarekat apo? Sudoh. Sudoh lah ambo. Ambo tak dok pege, ambo tok memege tarekat, ambo buke ore pege tarekat. Ado ore mari nok baiat tarekat, tak dok, tak dok. Ambo tok pandai apo, tok reti apo, tok berani ambo nok bimbing ore. Ambo sendiri pun ikut ore. Mace mano nok bimbing ore? Supo kito. Kito tupe ore naik moto. Tibo-tibo ore nok tupe kito. Ore tanyo, "Be, nok gi mano, be?" "Ambo tok tahu, ambo tupe dio jugo." Ai, tok leh bowok kose-kose. Hok ni, ado ore tu dio tok tupe pun. Duduk cakoh, tok gerok pun. "Mai nok tupe ambo." "Nok gi mano?" Ha, meme silok. Hok tu mulo tubik kecek ngapo, pege tarekat ni, pege hok ni. Ha, jange, jange, jange. Tok gi mano ni. Tarekat tu buke suroh, buke gambare, buke bentuk, buke rupo. Tu hok kito ngaji sakni. Duk situ. Sekalipun nampok demo takdok tarekat. Sebab tu kade-kade kito jupo kalu ore-ore tuo lah. Tok caro lah mano dio tarekat. Tok payoh tarekat gapo dio. Ah, takdok tarekat ambo. Neh. Babo mik seligi ore tanyo, "Bo, ba, tarekat gapo, ba?" "Tarekat ambo takdok. Tarekat ambo selawak denge Lum'atul Aurad." Mudoh dio. Takdok Ahmadiyah, takdok Naqsyabandi, takdok gapo dio. Jale ke? Hakikat ini kito sebut doh dulu deh. Syariat, praktikal dio jadi tarekat. Hakikat, praktikal dio jadi makrifat. Apabilo ore duduk sebeloh alik kok ni doh, hakikat doh. Syariat, tarekat, hakikat, dio naik ke makrifat gitu. Mako kebanyokenyo dio tok kecek lah mano bab tarekat. Tok tahulah, hok ni hasil penelitian ambo. Kalu ore duduk peringkat tarekat, meme keno kecek tarekat lah. Tapi kalu dio peringkat hakikat, dio kebanyokannyo dio tok kecek bab tarekat doh. Ni mate ike ni, dio bertarekat. Ha, yo. Dio tarekat Syazuli, yo. Sapa dio dapat hakikat pun, yo. Menurut masyrab Syazuliyah. Neh, ha. Jadi, dari sudut bowok tarekat ni, ambo tok bowok tarekat mano-mano. Neh. Ambo ikut tarekat Ba'lawi. Tepak ambo ngaji di Yame, amale wiridnyo, kebanyokannyo tarekat Ba'lawi. Tarekat Ba'lawi ni yo pelik daripado ore lain. Tarekat dio takdok mursyid. Tok soh duk cari yo mursyid. Nok gi baiat tarekat Ba'lawi tidok ado. Lepah tu ore duk baiat tu buke atas namo mursyid. Tiado mursyid. Lepah tu sapo dio mursyid dio? Disebut oleh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dale kitab dio Lawaqih Anwarul Qudsiyah, tok silap ambo lah. Neh. Dio kato, ado satu tarekat di Yame. Biaso tarekat dio ake aja kepado pengikut dio tigo bendo. La ilaha illallah, talqin ke la ilaha illallah, talqin ke selawat, talqin ke istighfar. Tigo bendo. Tetapi ado satu tarekat di Yame, dio hanyo beriso yo selawat kepado murid dio. Selawat sebanyok mungkin sehinggo Rasulullah hadir dan Rasulullah sendiri jadi mursyid kepado dio. Ni kato-kato Abdul Wahab Sya'rani deh. Nak mungkin nyo beh di react di video pokok ni penat ambo. Ha, neh. Kade-kade tok leh wak kecek kiro jugo pun dio ni. Tok tahu apo, komen tu jahil sajo kato-kato. Sapa tok leh nok kecek. Terlalu tebal kejahile. Jadi dio kato lagu tu. Sehinggo Rasulullah dan Rasulullah ake bimbing dio. Dio meme lagu tu. Sapa sekare. Ha, tu pelik. Sebab tu tidok ado tarekat, takdok mursyid. Abi Omar, dok. Apo dio kato Abi Omar mursyid? Tarekat Ba'lawi, dok. Abi Husin bin Sumaith, dok. Ha, sapo dio? Takdok. Pok dio takdok. Takdok. Ha, neh. Amale wirid dio, Syazuli ado, Hizib Bahar ado, Qadiriyah pun ado, amale Ghazaliyah pun ado. Banyok amale mace-mace. Ha, dio lagu tu, style lagu tu. Terpelik jugok kito. Ha, tu Ba'lawi. Ambo tidok melebihke mano-mano tarekat, tarekat ni, tarekat ni. Semuo tu usaho ijtihad daripado wali-wali untuk membantu umat Nabi Muhammad sapa kepado hakikat Muhammad, hakikat Tuhe. Jadi usaho dio mace-mace, hok ni kok ni, hok ni kok ni, terpule kepado dio. Ha, lagu tu. Semuo tu pahalo dio ake terimo di sisi Tuhe belako. Ado ore minat, supo kito lah. Oh, ambo beri 100. Kawe ni kakah ni beri 1 ringgit. Dio kato gano? Oh, 1 ringgit, tok jadi. Doh ambo yo beri. Kito nok kato gano? Jadi bendo subjektif tau, bendo subjektif. Atah nilai ore, kito nok kato guano. Kalu ado bendo apo-apo jadi semaso kito kebumike jenazoh, contoh ado doh ukur doh saiz kerando, bilo nok masuk kerando tibo-tibo tok muat. Apo nok keno buat, ustaz? Gi cari kerando lain lah pulok, besar kubur ko. Jange wak panik. Jange wak cerito mastika sangat kak cerito kito ni. Kalu wali yo tok napok kanah pun yo syuhud Tuhe doh. Yo napok Tuhe. Hok gerok tu pun, hok besar, hok kecik, hok gapo dio, hok hebat, hok mulio, hok hino. Tu tok kejut lasung puok dio. Puok kito yang kejutnyo. Jadi bendo-bendo lagu tu duk senyak-senyak. Kalu bendo tu napok mace memaluke, aib, hare kito ceritoke kepado ore. Tapi kalu cerito tu baik, sunat kito beritahu berkait dengan mayat. Sini nok ajar kito jago aib ore. Dio mati doh pun keno jago jugo aib dio. Misalnyo mayat dio beruboh ko jadi berat. Ni kelik gege kepa duk buah keda kopi. Allah, mayat ni bau busuk aje gitu. Doso mandi mayat demo kalu mulut tok leh jago. Doso. Ado sore zame Ime Malik. Sore perempue pelacur lah, kito kato pelacur. Mati. Apobilo mati, marilah ore mandi mayat. Marilah mokcik. Mokcik tuo doh. Dio pengalame mandi mayat, ore panggil dio. Jatuh. Jatuh dah, ustaz.